Yago BJP ni bana twiwi haino hai abaimungni kholao ongkhorjak 20 Killa Bagma constituency BJP ni candidate Omor Jamatia tini March talni 30 salmari tang salo Killa Tulsiram kamio abaimungni kholao ongkhorjaokha 20 Killa Bagma constituency BJP ni candidate Omor Jamatia himbotok khlaimungni bisingtwi abaimungo ongkhorjak. Kaisano naharmung taklai ADC chongbario kwbang kwbang vote bai kwplai khlaiwi ADC o BJP no hapango tubunani. April talni 12 salmari wngkha ADC chongbarini sal, haini bagwi thwngrwngni joto bodolno kholao ongkhorwi hohom dodongni bisingtwi kok abai tongmani nukjagwi tongo. Kok pilai tonglaimani, door to door campaign khlai tonglaimani nukjagwi tongo. Obo hai kheno 20 Killa Bagma constituency BJP ni candidate Omor Jamatia bo haino himbotok khlaiwi kami kami beraiwi kok pirwi tongmani nukjakha. Tang salo Killa Tulsiram kamio. Omo wngkha 30 number booth Tulsiram kamio. Tini himbotok wnglaimani chini 30 Bagma mondolni Jubo Morcha rok belai no utsahito, borokni netritwe no tini o Tulsiram kamio himbotok rally khaijak tongo, jono somporko khaijak tongo, jaga jaga no kok pirmung panda cheng tongo, o ADC haphang o BJP sorkar phaiyani bagwi sudu tak somoini opekha. Tini rally khwna bo wngnai, Jubo Morchani khwna rally wngnai, Agartala bazar hati o kotor khaiwi, omo no Killa 20 Killa Bagmani rally wngnai khwna, khwna 30 tarik, omo sai kotor khaiwi, somosto Jubo Morcha rokni 20 Killa Bagmani, tini o rally o no prochar khai tongo je, khwna 20 Killa Bagmani kotorma khai rally wng thang tongo. Ela sono ela. Tini chwng oro kaisa no khainai rally, khwnani khwna khwna Agartala Raikhalwng khaijaknai, chwng boni bagwi tini rally ni madhyome no chwng sam. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।